Ena olong e taata naisho Enkai empiris, katon ake atii ene aitukuj oltung'ani, aitagol oltau lino. Mayiolo nanu mpukunot nigira aimaa, kayiolo kore teng'ole natoning'o emama nabo naatiaka eji meidim ainyang'aki ninye nkera endaa. Meidim ainyang'aki ninye nkera endaa. Nejo etabayie mahali kalo oshi nkibaruani kake kore metabaiki taata kalo oshi nkibaruani tena town naituku nkilani aitukoki iltung'anak nkilani kake kore saa hii mekure etii lelo kasin amu mindim ashomo enkaji oltung'ani. Etejoki nchoo eton pooki ng'ae tenkaji enye. Kore naa ninye amu lelo kasin oshi egira aitegemea nemeeta naa eniko peitoti nkera enyenak. Nagira aing'or ake najo esipa. Ore ena ewuei netabayie eibidi piidamu. Tinira iyie sawa tewuei nitii, ematooshokinto isimui, toning'o oltung'ani. Elelek taa dii meeta oltung'ani endaa, elelek ijoito oo melau oshi ninye ng'ania, tooshoki dii esimu, taa dii olchore osipa, mee olchore ogira ajurru peeyiolou kake taa olchore osipa naa nchere keas Enkai embae. Kidamu Debora pee keripaki apa nkolia nkilani, kamaa naaji tenelo naaji neasa ai toki teiyie, ekenyoo kidemunye iltung'anak. Kake kore tena olong e taata katii enewueji paitagol. Kore enkata emisimisi araki enaimin sapuk tenkishui oltung'ani naa enkata engolon Enkai. Nejia ng'ole ake kitejo. Kore enkata enaimin sapuk oleng tiatua maisha oltung'ani, tiatua enkishui ino tena saa. Eji kore ng'ole nikigira ajoki Enkai ashe amu mekiata corona tolosho lormaasai. Kore taata asubuhi, kore elo ajo teipa tedama tayari neetae oltung'ani obo araki aare te Kajiado County. Embae ina naaji naidim atigila oltung'ani tau. Embae ina naaji naa indim ninye atejo kainyoo ninye paaomon aamening Enkai enkomono ai. Kake ata etiu nejia mbaa neton ake eishiakinore nikishukokino Enkai nikisis ninye ata tina pukunoto tenkarna Olaitoriani Yesu Kristo. Atii ake nanu enewueji paitagol ajoki kore tiatua ina rishata nindipe iyie pii nitejo hai mekure aidip. Tiatua ina rishata nimbalunye iyie tenkutuk ino ajo mekure indip. Tiatua ina rishata enchalan ino, tiatua ina rishata emisimisi sapuk oleng tenkishui ino, tiatua ina rishata elaunoto eshoto tenkishui ino, naa ina oshi erishata engolon Olaitoriani. Meisis Yesu. Papa naa Enkai tenkarna Olaitoriani Yesu Kristo. Ashe tenkaraki naa kenya ninyaaka aisho iyiook aipirisie iyiook matodol. Ashe tenkaraki ele rorei lino Enkai. Karaki nanu emasai ino Enkai ai. Ntabau orkilikuai lino Enkai naa tesheta ilo liyieu nishet Enkai. Ntagolo ilo liyieu nintagol Olaitoriani. Naa ore ilo lijo peenang silig aing'or entii ino ning'or eneba engolon ino naa incho enang silig tenkarna e Yesu. Ashe Enkai amu metii olaijo iyie. Irorie naa iyiook amu kining'ito iyie kira nkera inonok. Naa irorie iyiook, tuutai iyiook Enkai amu metumi Enkai olaijo iyie. Naa tenkarna e Yesu naa iyie eteserema nairuk esaai. Basi katii naake live tiatua ina page kaidip atoliki ajo endung'oto toolnyakusi namiek ninye naake kigira atumie live tiatua ena kenya ena olong e taata natii ake ashomo nchooki ina like. Kaomon ake matopon dukuya king'uraitie ng'ole iltung'anak aare king'orita ng'ole Gideon oipang'aka ormalaika nejoki oloing'oni magilani le Enkai. Meisis Yesu. Embae naa meishaa te yiok te ng'ole. Kore tenaa yiok ng'ole anaata mee ororei ino ororei ilo lotejoki. Anaata mee nejia etiu. Amu tenijo idol impukunot e Gideon nesipa mee oloing'oni tina rishata. Kalo oing'oni oisudori? Kalo oing'oni olo? Kalo tung'ani magil oisudori? Kalo tung'ani naaji tormaasai ata loopa murran oope? Kalo murrani apa olo tesiadi irkulikae? Kore apa ormurrani pookin opi oota empijan naa tedukuya etii, tedukuya irkulikae etii. Mepuo dii ninye irkulikae metii. Nejo mekipuo taa, meipang' ena kitung'ate eitu ebau ng'ania. Meisis Yesu. Nele taa taata olojoitoi meipang' ena kitung'ate eitu ebau ng'ania etii atua enkapune egira aidong' enkano enye pole pole. Naa enkano enye naidong'i enkiti ake duo nanoto sininye. Ore tidia shoto neyaita intokitin enyenak, ewaki nkishu, ewaki nkano, meeta entoki imagine. Meisis Yesu. Kake ashe Enkai tenkaraki ena kenya ena olong e taata. Kayieu naitoki aisho enkitanyaanyukoto, kayieu ake nikisoma embuku nikijo Ntepen liare ematua enye 20, olkeri lenye liare ometabaiki oliokuni. Kejo ilkigerot orook tiatua Bibilia nejo olarrabal we nkop e Edom. Olarabal wenkop e Edom. Nejo ore tesiadi ena nepuonu Ilmoabu o Liamon orkulikae oing'uaa Meani nepuonu aarasaki Yehoshafat tolarabal. Nepuonu kulikae tung'anak aajoki Yehoshafat, etii olorora kitok oing'uaa Edom likipuonu aarare, oing'uaa lido kekun lenaiposha, naa ng'ura etii ninche Asasotama aataa enkedi. Neureishoyu Yehoshafat, neing'oru olaitoriani makewan, neitanapisho meteena iltung'anak ate aapuku te Yuda pookin. Meisisi Yesu. Eyakaki olaiguanani Yehoshafat orkilikuai. Nejokini Yehoshafat, nepuonu iltung'anak nejoki ninye etii olorora kitok oing'uaa Edom likipuonu aarare. Olorora nyoo kitok oing'uaa Edom likipuonu aarare. Oing'uaa lido kekun lenaiposha. Naa ng'ura etii ninche Asasotama nchere aataa enkedi. Neureishoyu mung'asie olkerreti liokuni nejo neureishoyu Yehoshafat neing'oru olaitoriani makewan. Neitanapisho meteena iltung'anak ate aapuku te Yuda pookin. Meisisi Yesu. Eewuo oratioti enetii ele sinka le Nkai oji Yehoshafat. Nejokini kore iyie taata etii olorora kitok ogira alotu, egira alotu enkitung'at pookin e Edom, egira apuonu le Asasotama aataa enkedi. Kamaa enkedi kang'ae natiu? Nejokini etii olorora kitok. Kore entoki edukuya nataase piiyiolou ajo eesayu ena te pooki ng'ae. Kore entoki edukuya nataase pening ninye ele kilikuai neureishoyu. Ore sii yiok pikining apaelong oratioti le corona nekiureishoyu. Etii iltung'anak oisika ata teng'ole te Mombasa neipimi iltung'anak 5, kore ake peejokini iyatata corona, kore peejokini iyatata corona neisik ailajisho olmareita lenye. Kanyoo peisika kulo tung'anak? Eitu eisik amu eure sipitali, kake eisika amu etijing'a ninche enkuretisho nealanu tenkaraki sapuk enkuretisho. Etejoki meeta ena toki orkishiunye, meeta ena toki olchani, kake imuoi naa iyata ena toki. Ore entoki edukuya nataase, kake ore entoki nanyor oleng ata etijing'a ele tung'ani enkuretisho, eing'orua ninye makewan Enkai. Eitu ejo empotu irpastani taa maetu aiteleki inkaik. Eitu ejo empotu taa endungs maeu aomonoki. Endungs ayieu nikinteleki enkaina. Naa ore taata maatoliki, ore ilkristoni le taata miking'oru iyiook Enkai maate. Kiyieu iyiook oltung'ani oing'oru Enkai teniaba ang'. Kiyieu iyiook oltung'ani oing'oru Enkai teniaba ang'. Mikintashe aikata iyiook aing'oru Enkai. Ore peebau oratioti, miking'as ninye ajo nchoo eking'as aitirring'a kidogo haraka haraka, nioshoki orbishop, nioshoki orpastai, nijoki toomonokoki osinka le Nkai amu kaatijing'a entaboi, haleluya, meisisi Yesu, kake iyiolo ajo kairuk oshi nanu enkomono ino, hey! Iruk iyie enkomono osinka le Nkai mee torrono, kake ewa enino iyie, kanyoo piimiruk iyie enino? Kore peeya Yesu peenang osalaba, neishori apa yiok pookin erishata naa ina peetopolose araki peitapolole ilo karasha apa loiken matabau nepololo katitin are. Nejo Yesu eidipe. Kanyoo peetapolole ilo karasha le matabau? Kanyoo peetapolole? Peishori yiok pookin empiris nikipuoyie tedukuya olaitoriani nikinchiraki aajoki naa iyie aewuo. Kore taata irkumok lang mekure apa king'oru Enkai maate. Naa ina kore tena rishata ena rishata e corona ejoito nche eton pooki ng'ae tiang', mindim atoomono openy amu itamoo oshi enoshi omono narikoo orpastai, enoshi omono narikoo programa te kanisa. Ina omono iyie itamoo, enkomono naa lasima peetii olikirikoo, matoomonoki taa entoki naje, matoomonoki taa ilmareita lang', matoomonoki taa entoki naje. Kore orkingi araki olaiguanani Yehoshafat neing'oru Enkai makewan. Ninye openy. Eitu eng'as aipotu lapolosak, etang'asa ninye aing'oru Enkai openy paa keitanapisho taata aitanap iltung'anak meteena ate nepuku te Yuda pookin. Meisisi Yesu. Kamaa oshi iyie tenelo nikinepu emisimisi enaimin e maisha, kanyoo doo oshi ing'as aas? Nkilikuana siyie keon ajo kanyoo. Etii iltung'anak laa tenelo neinepu enyamali, badala ninye nang'as ashukokino irgilat lenche, ang'as ang'amaa Olaitoriani, embae naatolikia aelong. Kore pemikigira iyiook aning Enkai, oltoilo le Nkai, naa nchere ore enkata nikiata mbaa naatipising'a iyiook, naatabaikita iyiook, nikinteru aosh isimui. Hee! Nikinosaa, nikinosaa. Kake eitu duo aikata ing'as ashukokino Olaitobirunoni lino nijoki ena taa nainepua, hoo niyiolo kake eitu eng'as ashukokino Yehoshaphat kulo likijo advisers. Eitu eng'as ashukokino PA amu kajo keeta apake PA, keeta ake lasima peeta PA. Eitu eng'as ashukokino ajo kanyoo ejo irpayiani kituak. Etang'asa ashukokino Enkai makewan ninye openy. Kore tiatua emisimisi ino tena saa, elelek itang'asa iyie akuetiki iltung'anak ajoki kaa saa kias, kaa saa kias. Kake ore enaishiakinore nikias tooratiot pookin likitum leme supati ata nena le corona, kitang'asa oshi aibalunye oo ee kemut iyiook ee niking'as aibalunye. Kunda olong'i kietuo aibelekenyita kijito ake kimirisho, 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 we shall overcome. Ejito pooking'ae we shall overcome. Ainyoo? Kake ore apa tedukuya nikitang'asa iyiook aakuretu naa ore kikuretu eitu kishukokino aing'oru Enkai maate. Taata etii iltung'anak ildonyo aing'oru Enkai. Taata etii iltung'anak inkapunia aing'oru Enkai. Taata etii iltung'anak inkanisani etii ng'ole sinka le Nkai likigira airo. Etii taata sinka le Nkai inkanisani the whole day egira aserem Olaitoriani. Meisis Yesu. Neshukokino Yehoshaphat Enkai neing'oru Olaitoriani makewan. Ore tiatua ina nitii tena saa indim siyie aing'oru Olaitoriani iyie makewan. Indim atabaiki Enkai makewan. Majoito pemijoki orpastai lino mikitoomonoki. Majoito pimikijoki pekintashe tenebo iyie tenkomono. Kake tang'asa ng'oru Enkai makewan. Kore indipa aing'oru Enkai makewan, nikintoki nanu aipotu, nintoki aipotu elde sinka le Nkai, nintoki aipotu ele pastai lino, pee irukuruku tenebo. Peebaya osirata lojo kore enetii aare araki okuni tenkaraki enkarna ai naa katii nanu tenebo ntae. Kake itang'asa aing'oru Enkai makewan anaa Yehoshaphat. Meisis Yesu. Nejo tolkereti liong'uan, nejo tolkereti liong'uan, neiturruro Yuda aing'oru eretoto tolaitoriani. Eing'uaa nkanas pookin e Yuda neponu aing'oru Olaitoriani. Neiturruro pookin, enkanasa pookin. Neiturruro naa ina paanyor oshi Kajiado kidogo, interu apa enkomono mpaka ene ward, aiturruro taata pookin aing'oru Olaitoriani. Kake kanyoo natang'asa aasayu? Etang'asa Yehoshaphat aing'oru Enkai ninye openy. Meisis Yesu. Kore peeponu iltung'anak aishiraki Enkai, kore peeponu iltung'anak aishiraki Enkai, newal Enkai enkomono enye. Aatolikio ng'ole ajo teniyieu nining Enkai, teniyieu nining oltoilo le Nkai, nejo ining oltoilo le Nkai kore peibatisa Yesu, kore peepuku tenkare, negira aomon. Ore egira aomon, nejoki neirorie Enkai teshumata. Nejo enkerai ai ele lang'idare nashipakino. Meisis Yesu. Ekirorie Enkai igira sinye airorie. Nejo tolkereti le 15 ematua ake 20 ntepen liare ninye taa kigira aisum kisuma olkereti le dukuya mpaka liong'uan emaape sintai olkereri olkereti lenye le 15. Nejo Biblia nchere tiatua olkereti le 15 nejo ninye kore taa eidipa inakata ore tina kata neitashe iltung'anak pookin le Yuda tedukuya Olaitoriani tenebo nkera enye kutiti oo nkituak enye oo nkera enye nelotu enkiyang'et Olaitoriani shumata ya Hasiel olayioni le Sekaria olayioni le Yerel olayioni le Metania oo Lawi loo layiok le Asaf tempolos eina umata. Nejo ninye entoning Yuda pookin oloomanya Yerusalem olaiguanani Yehoshaphat. Nchi ejoki ntae Olaitoriani, emiureisho nimileporiri tenkaraki ele orora kitok amu mee olinyi olarrabal kake ololaitoriani. Amen. Anaata aning'ito iltung'anak ejoito amen, watu wa life kwani mnaenda aje? Imagine. Kore eidipa iltung'anak aiturruroto, etang'asa olaiguanani makewan, neitoki aipot enkanasa pookin e Yuda, neponu pookin aomon. Nejo Biblia tiatua olkereti le 15, nejo Biblia, nejoki nedumu Enkai oltung'ani oiro airorie kulo tung'anak. Hey! Nedumu Enkai oltung'ani oitabaiki oratioti, nejoki, nejo entoning, itoning'o enetiaka? Nejo ninye entoning Yuda pookin. Entoning loomanya Yerusalem olaiguanani Yehoshaphat. Nejo nchi ejoki ntae Olaitoriani. Naa nchi taata kijoki Olaitoriani tenkarna e Yesu. Ata tina pukunoto nitii, nchi ejoito Olaitoriani. Ketii kaitagolo ng'ole osinka le Nkai Reverend Meijo naajoki iyie taata oltoilo lolaitoriani. Iyie taata kining. Natiaka duo Enkai subui, aomon ake mataa ilo toilo osipa. Nejo Biblia, entoning Yuda pookin oloomanya Yerusalem olaiguanani le Yehoshaphat. Nchi ejoki ntae Olaitoriani, emiureisho nimileporiri tenkaraki ele orora kitok, amu mee olinyi olarrabal kake ololaitoriani. Meisis Yesu. Ejito Biblia pee mekiureisho, nejo nemeking'aing'ai, nemikiureisho, nemelepori iyiook iltauja, nemelepori iyiook indamunot, nemelepori iyiook, nemikidol anaa kitabaitie mwisho, amu ejito Olaitoriani, ore tena rishata emisimisi ang', ore tena rishata enaimin sapuk, ata ninye tele oip le keeya le corona, eton ake ejito Olaitoriani, emiureishosho tenkaraki ele siwuo. Emiureishosho tenkaraki ena bae naponita dukuya. Nejo emiureisho tenkaraki ina naponita dukuya tenkishui ino. Ainyoo? Amu etejo kore olarrabal nomolinyi kake ololaitoriani. Meisis Yesu. Elelek itii inewueji nitaarare. Ijoito kaji sa aiko? Kaji sa aiko paaimisho? Kaji sa aiko paamirisho? Nchi ejoito Olaitoriani tenaa Kenya. Ejoito kore olarrabal nomolino. Meisis Yesu. Nejo kore olarrabal nomolino. Kore olarrabal naa ololaitoriani. Meisis Yesu. Ore ele arrabal likitii iyiook tena saa neme olalang'. Ore ele arrabal tinintoki aisom te Biblia teiwueji nejo ore olarrabal likitii neme oloonkiri osarge kake olenkiyang'et. Loosempegueti ogilunoreki ilkitamanyunot. Nimigilunore ilkitamanyunot tele sesen, migilunore ilkitamanyunot tosarge, migilunore tengolon ino, migilunore te six pack. Igilunore ilkitamanyunot oloirirua tenkiyang'et Enkai. Meisis Yesu. Tenkiyang'et Enkai. Elelek ijoito kore ina naa osotua musana. Ijoito endung' sioni Old Testament. Ntoo maitinyikaki aitinyiku katukul katukul. Kore ena misimisi nemeeta ewueji neitu eibonunyeki. Ore oloiboni le Nkai oji tenkarna Isaya neibonu apa elotunoto e Yesu elotu ayaku ewang'an enkop. Meisis Yesu. Kore tiatua embuku e Isaya naa kinyor oleng pookin aatejo tenikisum tiatua ina buku e Isaya 60 olker lenye nejo arais nyo ntosie maisuma amu mayieu napik ilomon lainei amu elelek apik ilomon lainei neitu aitobiraa nena. Nejo tudumunye tawang'a amu eewuo ewang'an ino netudumunye enkitoo Olaitoriani teshumata iyie amu ng'ura kelotu enaimin aiput enkop neiput enaimin kitok olorere kake kedumunye Olaitoriani tialo ntae nedoli enkitoo enye teshumata ntae naa keponu iloshon ina wang'an inyi neponu ilaiguanak ina kitawang'ata enkilepunoto inyi. Meisis Yesu. Kore ena wang'an nagira apa oloiboni le Nkai Isaya aimaki naa Yesu Kristo. Kore Kristo naa ninye ewang'an enkishui ang', naa ina peetiaka iyiook Biblia pee kidumunye aitawang'aa amu eewuo ewang'an ang', nejo netudumunye enkitoo Olaitoriani teshumata iyiook. Kore naa Kenya etii enkitoo Enkai teshumata iyie. Etii ewang'an Enkai teshumata iyie. Ata tiatua ina aimin, inchira taa ninye. Kanyor nanu aishira oleng, nemautiki. Mautiki. Adamu apa aikata atii some very many years ago, atii kanisa naje. Nemepesho, ijo iyie kamaa apa ana peeji etemere? Ijo iyie kanyoo apa nagira aendelea? Ejo Jeremiah, kore nena kituak naishir, aishiraki Olaitoriani. Amen. Ata taa nanu nabo, ore irkiyio nchi neme mautiki. Kake nchi ejito Biblia, amu ng'ura kelotu enaimin aiput enkop. Eiputita enaimin enkop, eiputa enaimin enkishui ino, igira ake aing'or nijo, ijo dii tonyua aisum inkera. Mebayieki ninye ormalimui le nursery. Ijo itonyua aas nyoo? Aa meaku. Tenaa nkishu itaramata eitu eaku. Tenaa olchamba eitu eaku. Igira ake aing'asia ajo kanyoo doi. Kake kaewuo paisho osiligi. Etejo Olaitoriani miureishosho, nejo niminchosho elepori intae iltauja, amu kore olarrabal neme olinyi. Nejo tudumunye tawang'a amu eewuo ewang'an ino, netudumunye enkitoo Olaitoriani teshumata iyie. Amu kelotu enaimin aiput enkop, kake kore eiputita enaimin enkop, nejo kedumunye Olaitoriani tialo ntae. Kore eishirita enkop irkiyo, kedumunye Olaitoriani aitashe tenebo ntae. Atiaka apa aelong ilalashera onkanashera ainei aelong ake kigira ang'ar ele rorei, najoki kore tena rishata ena corona, naa ntoki matolimu tena redio, najoki tena rishata taata eaku ilkristoni loosipa, eaku singa le Nkai karsisi. Iyiolo ajo ainyoo? Kore tena rishata naimin sapuk nabore enkop, meetae oltung'ani loyieu ata mpisai. Yaani metii indamunot inewueji, ketii indamunot enetii Enkai. Kore taata ena rishata kebol Enkai iltung'anak indamunot, neisho ntokitin naas, neutaki ajoki kumbe mee ele kasi doi apa kaigeroko. Nikiutaki ajoki kumbe ata tenikijuti torkasi naa ena bae indim ataasa, nikindim ake Enkai atimirishore tenkarna e Yesu. Tang'amu empiris Enkai, tang'amu enchoo Enkai ele arrabal, amu elenye ele arrabal. Ore ele arrabal netejo Olaitoriani kolenye, nejo kedumunye Olaitoriani tialo iyiook, nedoli enkitoo enye teshumata iyiook. Haleluya! Naa kore iloshon pookin neponu atua ena wang'an nikitii. Kore ewang'an tenimaatoliki, kore oshi ewang'an pookin tenisom te Bible, ewang'an. Enkarna ewang'an. Ore ewang'an naa Kristo Yesu, olaitajeunoni lang, olamitunoni lang. Ejo eitashe ninye te kotini Enkai enaake, egira ake aitetea Endungs, egira aitetea Diana, egira aitetea Boni Saitabau, egira aitetea Sami Kiok, egira aitetea Kakuyiaa Ole Kaelo, loo Mwalimu Bokosh, loo Reverend Meijo, egira aitetea ata ninye loo Reverend ata loo Bishop Ololdapash, ata ilchekuti loogira airrita nkishu, eji kegira ake Enkai aitetea. Ata nena naaji house managers araki house girls maid. Imagine ketii ake ninye Yesu egira aitetea nena maidi, egira aitetea nena olia, nena kera okishin, ejoito naai kore ina esipa taa ninye etaasa ng'ania, kake tapaliki tenkaraki nanu. Amen. Amen. Kaitiship oshi ina bae oleng. Naisho apa maing'ura iltung'anak tenkong'u nabo, aa orbungei, ena nikijo house girl, araki kulo loor irbaribarani te Nairobi. I respect all of them. Amu ayieu ayiolo ajo kore tedukuya Olaitoriani kira entoki nabo. Yiok ake naatoorioro ate, kake kore te Nkai ming'or ninye Enkai nena ardasini niata, ming'or Enkai ming'or ajo eitu elo ena sukuul. Pemeitoki ake Irmaasai ajo iyiolo ajo eitu apa yiok kipuo sukuul, eitu apa yiok kias entoki naje, kake ejoito Bibilia matudumunye aitawang'aa amu eewuo ewang'an ang'. Kore piijoito kaji ikuna pee eewuo ewang'an ang', eewuo ewang'an ang' nikiata olchakeni. Kore olchakeni lang' naa enkiyang' e sinyati Enkai. Kegira enkiyang' e sinyati Enkai aaku olchakeni loo mbaa naagira Enkai aas te yiok, negira autaa yiok, negira enkiyang' e sinyati aisho yiok matayiolo esipata, enikinko pee kiserem Enkai, enikinko pee kintashe tedukuya ninye, nekipuo tempijan. Haleluya! Tenkaraki enyor iyiok enaai. Kore taata enaa Kenya, aigil ake ajoki tudumunye tawang'a amu ewang'an ino. Miureisho amu kore olarrabal naa ololaitoriani. Kore olarrabal naa ololaitoriani. Nabo ake mias, mijing ele arrabal tenking'unyung'uny. Kore oshi peipang' inkitung'ati meitoki aata irkulikae tung'anak outaa. Kore ake peepuo, ata enapa kata tormaasai eidipa oloiboni atiaka enatiaka nepuo. Meigil oloiboni asuj alo ajoki migirara aas anaa enatiaka duo ntae. Kore peidipi aikoo nepuo, nelo aaku Enkai tenebo ninche toowuejitin neetii. Ata iyie taata etiaka aomon ake nabo, teniyieu nincho ele arrabal Enkai tenaa Kenya, tang'asa ng'oru Enkai makewan. Mintoki doi oshi ang'as aosh isimui aing'oru iltung'anak mikiurumia. Huruma za watu huisha. Stephen, kusamewa ulisamewa kitambo. Ala. Huruma za watu huisha. Ore oshi isimui amu kira iltung'anak nelelek iwosh esimu iyieu ninosaki oltung'ani enyamali ino pee kiduaki olng'ur. Kake ore oshi ilo ng'ur mebik enanyor Enkai. Mebik olonyor Enkai. Ore ninye nkuti olong'i piinkosanana oilo tung'ani nelo ainosaa nang'ole pookin ninosaka olang'ole summit pookin ligira aimaa. Nelo ainosaa. Kake ayieu najoki, kore ena ai ang' melo ainosaki oltung'ani. Eitu aikata ainosaki Enkai ilomon lolikae tung'ani ajoki idol ng'ania miton anaa eitu aikata. Kore Olaitoriani ing'oru tang'asa ng'oru Enkai. Kore peelo nitum oratioti pookin araki nijing' embae pookin nagol, tang'asa ng'oru Enkai makewan. Inturruro olmarei lino eng'oru Enkai. Inturruru ing'oru isinka le Enkai entasho tenebo. Naa keyaki intae Enkai ewalata tenkarna e Yesu. Mikiyaki Enkai ewalata tenaa kenya tenkarna Olaitoriani Yesu Kristo. Mikitimirishore Enkai. Metawang'a ewang'an ino. Meitasho Enkai tenkalo ino. Tejo doi amen. Keji doi oshi amen. Yes. Metawang'a ewang'an ino. Meitasho Enkai tenkalo ino. Meitasho Enkai tenkalo oonkera inonok. Meitasho Enkai tenkalo esiai oonkaik inonok. Pee iyata tenakata tena rishata ena corona. Pee mikigusigusieki. Ore igusigusieki ilkitamanyunot, meitasho esiai oonkaik inonok tenkarna Olaitoriani Yesu Kristo. Metimirishore Enkai inkera inonok ata tena saa metaa Enkai olempiris, metaa kitok entii Enkai tenkishui ino omeing'asiata iltung'anak aajo kai dee etiu ele ainining'oni le Mayian naa kore egira iltung'anak aashuko siadi, ore egira iltung'anak aanyamalu negira ninye agolu amu etii Enkai.